Le comédien, décédé il y a une semaine à l'âge de 84 ans, a été inhumé ce mardi au cimetière du Père Lachaise. Les funérailles ont été précédées d'une cérémonie sobre mais touchante en l'église Saint-Roch, où son fils, Alexandre, lui a rendu hommage. C'est Alexandre qui a pris la parole en premier. Dans une église Saint-Roch, Paris 1er, où s'étaient réunis quelques 200 personnes, le fils unique de Claude Brasseur a ouvert la cérémonie par quelques mots pleins de tendresse, Claude est parti le jour de la mort de son père, un 22 décembre. A leur manière, et pour l'éternité, ils se sont rapprochés. La mort est triste, mais la vie est belle. Et Dieu sait qu'il l'aimait effrontément. Je pense à ma mère. Je pense à mes enfants, à notre famille, à ses amis qui sont partis, à ceux qui restent, mais surtout, je pense à lui, l'enfant de la roulotte. Je revois ses parents, Pierre et Odette, qui ont gardé un œil lointain sur leur petit Claudie, dont l'enfance a disparu, mais qui reste l'homme qu'il est devenu, avec ses joies qui passent, ses chagrins qui restent. Point à une manière d'évoquer cette lignée légendaire, mais difficile pour le quotidien d'un enfant, fils de Pierre Brasseur, l'un des plus grands acteurs de sa génération, et de la comédienne Odette Joyeux. Alexandre, lui aussi comédien, qui a partagé l'affiche avec son père sur scène en 2007 dans ⁇ Mon père avait raison ⁇ a ensuite rendu hommage à l'acteur qu'était Claude Brasseur, je me souviens de lui dans Georges Dandin, mis en scène par Planchon. J'avais vu l'homme et ses faiblesses. Il avait réussi à me faire oublier qu'il était mon père. C'est une noble part de l'éducation silencieuse qu'il m'a transmise. Point le fils de 49 en a ensuite terminé son discours par une déclaration d'amour, tu disais que ta seule petite ambition serait de faire partie de la nostalgie de demain. Je crois que nous tous ici avons déjà la nostalgie d'hier. Merci papa. On t'aime. devant une assemblée où l'on reconnaissait, derrière leurs masques, les visages de Daniel Thompson, Nicole Calfan, Jean-Paul Rouve, Fabien Ontenante, Daniel Russeau ou Jean Benguilly, Louis, le petit-fils de Claude Brasseur, a ensuite lu un poème de Jacques Prévert intitulé « le bonheur, le bonheur, en partant, avait le cœur aussi serré que le mien son sourire en bandoulière, il est parti vers d'autres chemins, il veut plaider sa cause et convertir tous les rebelles leur montrer à eux. aussi, Combien la vie est belle si on lui laisse assez de place pour l'orner de ses dentelles. Point Claude a eu une très, très, très belle vie, nous confiait alors Daniel Thompson. Il a réussi à avoir une vie de Romanichel et d'aventurier, tout en étant un homme très tendrement lié à sa famille. Visiblement bouleversé, Jean-Paul Rouve a rapidement quitté le parvis de l'église dans les registres de condoléances disposés à l'entrée de Saint-Roch, entre les ⁇ Merci pour tout ⁇ et ⁇ Au revoir M. Vidocq, le comédien, qui a joué avec Brasseur dans ⁇ Légitime défense ⁇ en 2010, a simplement écrit ⁇ Mon copain, accompagné d'un cœur ⁇ Après la cérémonie, Claude Brasseur devait être inhumé dans la stricte intimité au Père-Lachaise, où repose son père.